yili ŋɔ. A ni daa deei yili ŋɔ n zaŋ a ma niŋ n tuzɔbila n-taɣi deegi a nuhi ayi. N daa yi chaŋla daa nti nyɛla sariga yɛn dala n dini ka daa dini. M beni beni ti da chinchini ka n da liiga waɣila m bi kaana man nyɛ ninni ka yi da ka yɛla yɛn tu zo dini ka a lari ma. Amaa ku yɛn yɛli ku gbubi tala o yi ku gbubi taba lala ka biɛhigu maa viɛla. Naawuni ŋɔ din ti ŋmani ti Di zaŋ pa shɛli saɣimmi zaa ka o yɛli ni yaa ŋun ninvuɣ so ni daa yi neei biɛɣu m-bo laɣidira ti o gbubi shɛli Hali a yi duɣibu ŋɔ di bi nyaɣisa. Man daa yi kpɛri na man suhu ku gami ka yili ŋɔ daa yi malila man yiŋa. A ti yɛn paai ni o pun bo kuɣu gbaai ka a ti ʒili. Nyini n-ʒi duɣibu yaa, nyini n-ka ŋmana, nyini mi n-ku lan zani yim ni a ka. N kpaŋla m maŋa yaa ka duɣiri ka di bi nyaɣisi ma. A nya a tiŋ maŋ maa? Nyini bo? Man kpaŋla m maŋ maa, a tiŋ maŋ maa di mali li kpɛrila yili ŋɔ. Nyini ka ŋmaai dini. Doo yili ni tooi shini ka a wum ka Naawuni shini. A nya nyini m-beni, Naawuni ni bɔha. Yɛlima a nya nyini, nyini, Naawuni nya ka a viɛli. A ku kahi bɔbisi maa duma biɛɣu yaha ka kaman yaa a ka ka shaaʒia niŋli ti ŋmaŋ. Ashili yɛtɔɣ shɛli n zo ni yɛma. Mani. Mani, mani n-ka zo. O a yɛn yɛlima yi yɛlima di lan yɛl o ka a kpee. Ni yɛl o, ni yɛl o, bɛ chɛ ka ti tooi yɛl o. Naawuni shee ni niŋ din soli, yɛn niŋla din soli Din yaa tum tumsa kaman yɛlima maa, di yaa kana di pala bɛ nyaaŋa. Din yaa tuma ka yɛlima maa, tu a maŋa, di tu a ka yɛra. Yaa yi saɣi naa naa ti bɛ a saɣirila ti chaŋ shɛm. Look at the nurses. Man ni yɛli maa, yi yino yi fo baalim ti zaa zuɣu suŋ m-bala. Dama m mi ni yɛra maa ka a yi zaɣisi m be n shini ni di chani la, domi din mahi ka a beni maa di yi ti bii, a yɛn labila a yi shɛli la. Di zuɣu n ni yɛra maa a yi wum din sɔŋ m mi na zaa. Di saha bɔ naa ni mani m-bɔri fitina maa yi wum ma laa ka a yɛli ma ni a yɛli ma ka n wum di saha mani m-bɔri fitina maa yi ŋɔ bee ka a laa ni bɛ yili ŋɔ n taali nyɛ dini iin n taali ku nyɛ din sani yɛlimi ni tuma taali shɛli ka a suhu ŋɔ maa ka di bi gbaai ma a suhu bia ŋɔ maa di kuli je n nyom hali biɛlifu biɛlifu. Maa ka a ti chɛ yɛli ni ka n suhu gbaai ma. A ni kuna yili ŋɔ a yuli booni la buɣu biba mani n zaŋ dayi dayi ti a ka daa ka bi booni a yiŋ ka n suhu yiri bi gbaai a naan ti a dayi dayi. Wai! Wai! Hey! Wai! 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 Wala! Wai! Wai! Sapang! Sapang! O na ka lu ta pa. A kpɛm na n-bala a nyɛ ka nuu shɛ ka a nuu shɛ o ko yɛnɛ ma Nyam di moo shɛm nyam di moo shɛm waai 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 abba n taari nyaani dini taari bɔɣi tuma taari bɔɣi tuma dan ka bula ka a nyu ka ba bɔ ni yɛlɛ a bɔ ka bi yɛlɛ bɔ ka bi yɛlɛ bula ka bi yɛlɛ Wula ka bi yɛri ti dundɔŋ bozo ka bi wumda bozo ka bi wumda to man ka niya yɛra Kubeju man ka niya yɛra Kubeju ka taali shɛli ka n tumo n kubeju ka o vabisi na boli ma Naawuni ni ka n bɔhi. yina kɔriyɛmi ni Yi ka saba n yino bukata yi saba yino dundɔŋ ŋɔ ni yi saba yino dundɔŋ ŋɔ ni di fitina n zaŋ paɣa mini n paɣa zuɣu. Shɛba ŋun tuma o ni tuwa turi shɛli ka ti naan ŋmɛri ba tapaɣisiba ni a ka bukaata ni biɛɣu yi ku neei ni tima ka a chɛ ŋubira ni ka nyuri vari ni di pa niriba paɣaba naɣila niriba zonima bimbonima ni ka a wurinda ŋuna a fiikila ni nya a. Di zuɣu n chɛbu ka chɛ a yili ŋɔ n yi ma ka n yuli n ku tooi chaŋ ka chɛ a mini ka tabi tayi ni taba ka o di ŋme ma tankpaɣu shɛli a ni ŋme ma ti labi tiŋgbani ni shɛli. Abba! Abba! Di zuɣu ka n yɛla maa, m be n yahigi noli n-yɛli yɛltɔɣ shɛli, m be n yɛla yɛltɔɣ shɛli a ni bi bɔra, amaa Naawuni mi bɔri. Naawuni zuɣu mali n kulimi, tankpaɣusi ŋɔ ku tooi be yili ŋɔ deeri li. Wai! Eh, kɛra lamla yi ŋmani ka yi di ka mi ka naɣa ni yɛla shɛm maa ʒiri nyɛli a ni ŋma ʒi shɛli kpaŋ ŋɔ Naawuni tima shɛhira naa yɛli ni n yɛli shɛm maa ka laa ka n yɛla Naawuni ma kuli tiri ni shɛhira ka a chani ka a zuɣu lan fi tiŋa. Anola dai dai. Dai dai. Anola. Wula. Ka wula duɣubili ka a zaŋ tabila. Duɣubili ŋɔ maa di bindirigu ni saɣi yili ŋɔ zaa. Bee a yɛn duɣila bindiri shɛli ka lahi labi duɣu shɛli. Bee ŋun yɛn di ka wumdi. A gabiri ma maa, n duɣirila n duɣili wula? A duɣirila a duɣili laa ka ti pun duɣira? Tom bi mi mi ni laa ka ti duɣira ka din dee nyɛ laa. Duɣimi a duɣili. Duɣimi. sanchomba. Zomya tumara tumari yɛlɛ bi munafiki a yɛlɛ maa bi mutulili daŋ ka ŋmari simli wumma bi boondili sanchomba. Jehovah. Jehovah. Mandami lazima do yirma tarintera kaninta tuloma shellora ni tumboma ngulsima la nyarmanga ni goyori manyalan tarmar pala do yirtila To di dira n nyɛ din diri taɣara to a gba yɛn zaŋ kpɛ n ti di n taɣa ka dɔni sheegiya a kpɛ nyɛ ŋuni churi yaa ku niŋ gbagbaba ŋɔ ka a bi mi ka bɔri ni a yɛli ni so n nyɛ ŋun nya san ka ha n wa ni ni pun bi kɔɣa duɣu A shɛwula. Amaraba va bia ti bɔbi ma lala. Ye wula gumbo bwena. Yila daa paana n ti pɔha a nuu laa bi garigi ma a nuu laa bi garigi ma tingbani shɛli din doya ŋɔ di damda ka n ti shini ka bɔha ka a zaŋ duɣubili tam duɣubili shɛli din ku tamya ŋɔ din ku zaŋ tam ni o duɣu bindirigu ka n bɔha duɣu shɛli a ni zaŋ tam ŋɔ maa din tooi saɣi ti dibu yili ŋɔ a bi garigi ma ka n ti yɛli to di ka taali a yi bɔhiri niri yɛltɔɣa ka o bi garigi ya n ŋɔ bi bɔri a yɛla ni kpɛ ŋɔ ka n ŋmaligi n kana ti mali buɣum zaŋ ti saɣi duɣu shɛli ti mondi tamda din yɛn yi a noli na a yi kamina di duna n ti gbaai ma yili ŋaha ŋmɛbu ni mani n nyɛ tiŋ ŋmara mani n wurim niriba mani nyɛ chonchomba mɛ mani to di nyɛla di bi nyɛ mani a turi ka a zaŋ tuma maa a tumtumsa ka a zaŋ tuma maa ka n yɛla laa ka a kpali ʒiya bila mi a ni kpari shɛli mɛ to cham ti dɔɣi a duɣubu ka n duɣu n duɣubu Dai dai n zaŋ n ku ka ti ku zali kpɛ ŋɔ n yaabi maa zaaha ti yili ma la yili ŋaha n zaŋ duɣubila tam n kanna di saha o zaŋla duɣubila n zaŋ tam o dundoli no piri duɣuli maa zuŋɔ dai dai n woligi o duɣubila n chaŋ ti zali o varanda ni n niŋ shɛm maa Mani, mani n niŋ lala. Din ŋmanila ʒiri ka niŋ. Dai dai ŋuni n nya yi kɔŋko ka a mali yili ŋɔ ka woligira a dantoli duɣuli N ku lan teela goli goli. Di zuɣu ka n goligi. Bɔ yɛli di sani? Bɔ zuɣu? Nyɛ bi boli niriba yoli. Nyɛ bi boli niriba yoli ka di booi da. Ka a daa kuni mina ka ʒiri piriŋgi na ni o ti duɣiri tira ka a dira. Piriŋgi gara binshɛɣu kam nyini waa ti duɣi tiba ka di. A na mi duɣi bindirigu ka nyɛ to ku ŋmaali m-pahi o pulli ka wum nyaɣisim. A noli n-ka nyaɣisim. A chɛma nimaani. Bɛ daa bi ʒili bɛ yinsi ka bɛ wuhi ba duɣili viɛnyɛliŋga. Ban zaŋna m-pa ka chɛ bɔbu niriba. Fama, ya bo ka a mali yili ŋɔ? Bo ka a daa niŋda? Ŋuni? Nyini. Saɣi ka a yi mɔni ka a ti duɣi shɛli. A barila mɔni ka yi dambi bahiri mɔni. A nyɛ di din maŋ boo. Ayi daa ŋun sani. Ayi daa ŋun sani. Ayi daa ŋun sani. Ayi daa ŋun sani wee bahiri mɔni. A mi a niŋ shɛm ti kuna yi. O mi o niŋ shɛm kuna yi. A mali a yi daa so fuuri maa. A daa sarachi ŋun yi dɔɣi a mali o daa sarachi. Ka a mi a. A yi daa yi bɛ bɔ bɔ yi. A yoli. Naawuni bɔha ku sabigi wuhi ka saɣim. Bɛ ŋmaa ŋɔ. A yaa niŋdi ka o niŋdi ka a tuhi takara a Di saɣaya di chɛ ka bɛ tuɣili ya. Di saɣaya. A yi tindi o bia maa, o Di yɛlimi laa bi niŋ. Bia ŋɔ maa ŋun a yɛn doli o yɛltɔɣa n-wurim yi daŋ ŋɔ. Bia ŋɔ yɛla ni. Waai! Wula wula! Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Wula! Wula! Waai! Waai! Wula wula wula! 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 Bɔka niŋa! Waai! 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 Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Wula! Hey! Bɔkɔ niŋa Yusuf. Bɔkɔ niŋa. Aya kuo. Wula ka ti liro lebo ka taxi la bɔkɔ niŋa. Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Mbɔ ka mari bɔ ka niŋ maa. Nyini. Bɔka niŋ shɛm. A niŋ shɛm a di gbunni. A jɛ paɣa. Eh? Ka dena ka kuma. A dena ka kuma. Wula ka niŋ shɛm maa. Dama sani yɛm maa. A deli to bɔ a ma biri tiɛ na a mi la. A deli o to bɔ a ma biri tiɛ na a. Inshallah bɔka naa shi. Ka bɔ a ma a ma kuro ma. Ma. Ka naa bɔ la saata ti ya ki. Ma ma wula. Ba ne ko mari saata ti ya ki. Ma. Ki suma ko Wala ti bo. Aya se wena. Ba samle. Wena ma. Mun wena. Wena tongo. Mana nyo ta pasa. Mana mana bu. Fidos. Kaza mu shin ba. A a nyem pa bia. Ma. Fidos ka ya tu ba. A nyem pa bia. Ni sa nya pa. A mi o sa no sha ka nyo ma. Fidos bu a je ka no ba de ba. Mun na nya ba de ba. Yi mo zo Allah sun an ya sha. A chum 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 ma yam shilla. Ni ka bɔ shikla. Ni fi dos bɔ jɛri ka mali shɛm maa. Wo bin kɔbta ni bala. A deli. Dibata. Duɣuli. Ma bi sapirigiya boo. Ti zaa saɣila taba ka ti zaa bi paɣaba ka bɛ kulisi ti na doo yili ka a deei duɣuli. To lan kpaŋ maa maŋa n-lan kahi a taaliya viɛnyɛliŋga m-bɔ a ʒiɛri ŋmana. Yɛn bol a mi yihina ni nti yɛl a, Bɛ ni pirigi duɣuli maa, m bi lan bɔri ni a zaŋ a nuu shihi m binshɛɣu. A gba bom a daalali ŋmana m-ba a yidaannima m-ba a paɣa taba n-je vuri, ka bo a ʒiɛri ŋmani n-kahiri a ʒiɛri niŋda. M bi lan niŋ yɛda ni a shihi n ʒiɛri ŋmana. Di laafia ma ni yɛlim ka a yi tooi bee naanzua, ka bɔ a ŋmana m-ba a yidanima n-je vuri. Ni m bol a yina ni ti yɛl a n ti yɛl a yɛtɔɣ shɛli m-bala. Bom a ŋmana. Naanzuɣu a yɛla nyaɣisi o, ka daa ŋɔ o zuɣu, ka. To a ni ka dirigu maa a ni yɛn tam n tam niriba yaa nyɛ n tari maa di yɛn tabila a sanzanima ka tooi niŋda ka a gba lirita. N bi tari. Kusa, to ni bɔri ni m baŋ saha shɛm a nya dundɔŋ ŋɔ ni, a pa wuhiri ma la n zaashee ni nyɛ shɛli maa. Doole. To ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so m mina ti ni wuhi tab kaman N guli di dabisili. M mina ni a wuhi. Yaa n guli di dabisili. N ku bɔri ni a baŋ ya ni ni ku daŋ a dooyili maa, a yɛn daŋ a mi dooyili binshɛɣu kam baŋ. Shiri ka a ŋmari maa. Ka a ŋma shiri dada. Silimiinsi ni yɛli, God is greater than life. Ka a dada Naawuni ni guha shege nya. Ŋuni ka a nyɛ shege. Nya Naawuni ni guha. A bɔri a nya bɛ ni bɔɣi ma di bi nya ma. Di bi nya ma. Oh. Kula good. Okay. Nonsense. I will throw you. This girl, I will throw you. Yɛn bahi la saɣiri ni dooni luɣi shɛli polo. Mani. Mr. Salla. O ka o daa zaŋ o yɛlimuɣisira zaŋ sɔŋ ma ka n daa lihi di o yi daa fabili shɛm maa nambɔɣu daa gbaai ma pam. Domishi laɣiri ŋuna Naawuni ti ti laɣiri. O mi ni ti ti laɣiri ŋɔ o bi yɛli ti ni ti dimli ti ku o. Kaman so yi ti mali yɛlimuɣisira di zuɣu ka o daali pam zaŋ ti ti ma. Yɛlimaŋli baaba laɣiri ŋuna m mali laɣiri pam. To ka o daa dii fabili ni dee o kpɛla teela tuma ni ka di paasi. Ni zaŋ o kpɛhi ni zaŋ o mi kpɛhi be. To O ba n daa zaŋ o kpɛhi a tammi maa. To naa zaŋ o kpɛhi teela tuma ni ka di paasi biɛɣu ti neegi ka yi bi mi yɛn gbaari shɛm. N yi chaŋ ka a ti nya hali nintam zaŋ tin ya ka chɛ ariziki ŋuna Naawuni gafara n vali n laɣiri ŋun beni. A yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna ti dii di niŋ ma nyaɣisim pam tɔ amaa a bi nya a ni kuli kpɛna maa Dagbaŋ kpaŋ ŋɔ n-nyɛ ka yɛli ni dee ni nir yi leei ka yuŋ ti suɣi ni a bi bɔhiri o bini bɔɣu a bɔra o ni yɛla binshɛɣu zuɣu din tahi o na dama ninsala ku gbihiri yuŋ ti suɣi ka bɛ ti neei o a ni kpe maa na m baŋ daliri shɛli zuɣu din chɛ a kpɛna la dama m pun bi nyari lala kpɛhili ni yuŋ la. N mi ni m bia ŋɔ zuɣu ka a kpe maa bee ka lala. Eh, pa tasalla. Eh, tasalla. Eh, ka daa di o bɛ o ma duu ka daa di bolimi. Eh, bolimi ku chaɣari bolo baba. Di bolimi. Eh, chaɣari bolo ka o kana ka ti tɔɣisi kahigili. A wumiya n daa pun chaŋ ti fiɛbila kanjaŋ n daa chaŋ fiɛbi kanjaŋ ka bi yɛli ma ni ni nyɛ sangahi ni yili ŋɔ ka n ti nyɛ bɛ mi daa ku yɛlimi a mi yɛtɔɣa ŋɔ di ku ŋmanila din yɛn niŋ maa aliheri. Bi bɔri ni n yɛli pam, n bɔri ni o Di yina. zuɣu ka bɛ yɛli ni vihibu viɛli maa o. Pam pam. Wui, n mali n kpeen so kariga wui n bi dɛmdi o sani chani baa. Eh, tasala bɛ duu. Tasala bɛni. Yimna. O zori. Yɛlimaŋli n bi dɛmdi tasala o. Ya. Eh, n bi dɛmdi o. Tasala yini yɛla malila lahaʒi. Bi doli boli yi ku doli boligu maa na ka ku bɛ duu silimini ka bɛ zaŋ mi yina duu wula lee bala. Eh, nachimbili ŋɔ n kara ni nyini ka o deei o bɔra don mi bi mi o soli di zuɣu a ni deei a zuɣu ka o kana maa. O lan pun yɛlimi ni o kpɛla tiŋ o ku kpɛrimi ni o ti pɔhim ka yɛli daliri shɛli din taɣi o na. Baba naa be so ka yɛli a yi na ka n kpɛhimi na ka piligu maa n di pun yɛli n daa taɣi o mi zali ka o fabili o pass out yɛltɔɣa ka nambɔɣu gbaai ma ka yɛ yɛ n ku mali buni bee n ku mali ariziki ka bi viɛlli ŋ-ŋɔ ka o di wahala ariziki zuɣu n pahi Naawuni ni nam ti ka ti ti ariziki maa ka ti ku zuɣu ka o zaŋli ti ti ŋɔ o zaŋli ti ti ni ti dim niŋmi ninvuɣu shɛba ban kani kaman o ni ʒiya ŋɔ n daa lo o alikauli kaman mani n yɛn deela pass out maa di piligu ni di bahigu n niŋli ye ka di kuhi o ka lee naagi o pass out maa yɛltɔɣa ye yɛn lihirila yi yili ŋɔ zaaha a paɣaba ni a bihi yi laɣidira ni dibu ni nyubu ni binshɛɣu kam yi yɛlli kam pa ʒina zuɣu talahi n-nyɛli zaŋ ti ba malila laɣiri maa. Ni nyɛ ka a mali liɣiri maa to a ni yɛli shɛm maa maa dindini luya ti kuli lihirila bɛ pass out ŋɔ maa ka di niŋ ka a niŋdi yɛlli kam Dagbaŋ ŋuna a bee ti ni be shɛli ŋɔ a ti nya ka shɛli so be shɛli polo ka bahiri ayi m-bɔŋɔ di ti filim dali di zuɣu kuli dahirila ŋɔ maa yaa. Baba ni yɛli maa yaa m be m biɛhimi ka mali laɣiri tiri ya na ti ka yi dira n yɛn niŋ o la pass out maa yaa eh ka ti a biliɔŋ pia biliɔŋ daandan bin pia ka a zaŋ niŋ business. Ka m ba ni zaŋ o bi yaɣi business ŋɔ. Business wula? Ai, ka ka man gbahirimi. A ni yɛ ba chɛri maa, ba ka zaa n-yɛ bihi. Ninkuri business din lee nyɛri liɣiri gba so ku tooi faai. To laa. Dama n ku gari niri ka o ŋarima. Din lala n-nyɛli. To baaba, ni bɔ n ku bɔri ni a dihi tabili kaman mani ni yɛra yɛtɔɣa shɛŋa ni tooi niŋ li. A daa ti wum li radio ni TV ni everything kaman like guy so yɛn niŋla jaŋ birthday. To man daa niŋla maa. N jaŋ maa o yuun pia o yuun pihi yɔbu ni awɔi ka n daa niŋ o birthday. N daa yaa niŋ daa niŋ laa maa ni o daa ni o daa nam lali o. Ka ni bi nam laa. O yin ka bi daa yɛli. Eh mani. N ŋmaa di baam maa. Eh. N bɔri ni a di laɣiri hali ni a nyɛvuli tariga. Wa din ŋɔ zukɔri kpaa ka yɛn ti tiligi maa. Eh, fada. N kana n bi tooi doli banki ni polo so a ni zaŋ ŋɔ maa di niŋ binshaɣu. M ba ka chɛ a N zuŋɔ bihi ŋɔ n nyɛri bɔri n yɛri pam o n kuli mi ka chɛ liɣiri maa cha zaŋ a suhu ti Naawuni ka zaŋ suya di yi nyɛ shɛli kam di taai di lahabali Ba di galisiya pam. Ka daa ba yaa ŋun pala ba n cha yɛli shɛm maa n puhiya pam n puhiya pam di zuɣu ai din kuli bɛni yɛlli kam kpalim maa nuu to laɣiri ŋuna Naawuni gafara ti mali laɣiri ai te bimbo o pass out maa ka yɛra to bɛ pass out maa an kuli yɛn niŋ shɛli maa yɛma tuuli di zali paɣa laɣiri liɣiri zaani n zali kaabu zaani n zani asarachi yɔbu ka naai yɛlli kam di zuɣu pass out maa dindali maa din dee ku naai ka a bɔra hali n bila niŋ yɛda gba ni o kuna di yili ŋɔ nyin zaŋ o bali. To n ba a nya yɛ shɛm. Dagbaŋ n di ŋmɛra ŋa ni yɛn ŋmahi ma n diri tim. N daa ti pun chaŋla saɣinarigu ti niŋ bi so pass out ka bi fɔma. N niŋla pass out maa na ka niŋ din zaa. N bi chaɣiri zani binshɛɣu zaa. Ka bɛ lahi zaŋ ti a? No, ka bɛ daa bɛ daa bi ti ma. So nyɔri polo ŋɔ ka o daa kpa. Man diri ŋɔ hali niri yi yiɣisi n gba hɔhɔ n kuna yiŋ o ku tooi faai. A tɔri ka taai. A mi si n gba hɔhɔ. Ka wula ka a yɛn niŋ? Dama a ni kuli yɛ shɛm maa di gbaai ma. Ka di nyam tabi sambani. N zaŋla n loori zali yɛn guli nyaaŋa ŋɔ. Laa ku nyɔ gba n kpɛm laɣifu maa di lan doli din yɛltɔɣa. Ti bɔhim ma a suna kpɛɣu ma ni n voom na ti zali yili ŋɔ ka bi kɔrigi niŋ nyɛ ŋun ʒe o suna ka a ti nyɛ yaa kana n dundoli ni man wum a hankali ni be luɣushɛli polo ti tum ni a paai ma na duu n ti bɔhi daliri shɛli tahili ka a daa ti zaŋ ma zali kpɛ ŋɔ n yɛli ka gbaai tiri a zuɣu ŋuni n nya man nya ma n bɔri ni yɛla man yɛli ni bi golinli domin a bɔri ni yɛla shɛm bala ei mani n paɣa maa ni daa bɔ n paɣa maa ka o kuna o guli na ni ŋmana a paɣa zaŋ o ŋmana duɣi ka n paɣa zaŋ o ŋmana duɣi Kariŋ yi nyɛ lala ŋɔ a yɛli lala ŋɔ n bo faŋa a yɛli lala ŋɔ n bo faŋa n yɛli to amaa ma ni bɔri ni a baŋ shɛm a ni kpɛ shɛli maa a yɛn kpɛ wali shɛli maa Naawuni ni diya wali shɛli a ni kpɛ sɔŋ maa a paɣa ni shɛli ka bi diya a mi a gba bɛ to amaa man bɔri ni n yɛla a yi dɔɣi kpɛm ninsali bi wuhi ni a gari o a dɔɣi kpɛm maa bi wuhi ni a gari ma a gba ni bɔri a bɔri suna biɛɣu a bɔri suna gumbo di bi wuhi ni a gari ma n bɔri ni n yɛla a yɛlima ni n yi kpɛ wali a ni dima Naawuni zuɣu Firdaus a yɔɣu ni gali a yɔɣu din gali ni chɛ ka a yɔɣu gali a yɔɣu ku dima n bɔri ka a ba man n tɔɣa dima Naawuni zuɣu ka n yɛla maa a bɔri pam a noli zali bihi pam la man ŋɔ doli la zaɣ bihi a kpaŋ a ŋɔ kpaŋ maa tahigu nyaaŋa ka kopu ka a yɛn nya Firdaus a wi so ya a ʒi so ti nya